Azul fell-awen, ass-agi ad nehder ɣef les cow-boys, les cow-boys kabyles, widak yerran aḍad n cchada, rran-t i tcekkima, neɣ i licara. Wa les cow-boys, ur ẓriɣ ara ma d lmus i tebɣam ad tsefḍem neɣ d axxam-ihin i tebɣam ad teččarem. D tamusni-nwen i tebɣam ad tessimɣurem. Ad tekksem apivi, ad d-terrem lpirmi, deg ubrid ad k-d-ini ɛeddi, yak tesɛam tamusni, taqriḥt ad ken-tawi, a widak yettruẓun tadukli. S tazzla, awit-as i Crif, lɛecṛa n zzit, ternum-as tament tzizwit, ma d nekkni s Leqbayel, init-as ad ɣ-ixdem lḥentit. Deg tuyat-nwen ad tessalayem, axaṭer lḥiḍ-nsen i tsendem. Numéro deg ifassen-nwen, ma yella kra yeẓra tiṭ-nwen, ilaq ad tessiwlem. Ay iqeddacen! Ruḥ in-as, a win yettficin, a win ilacin, a win yettbujin, a win yettawin les tracts yettferriq-iten deg tudrin, a win mi ten-yettɛawanen ttrunin, ad ak-fken amkan deg waddanin, ifen deg teḥdayin. A wid yettawin lexbar, teḍra-yawen am tterkett d lexbar. S yal awal ad ken-id-nebder, wissen ma terrem aḍar. Aqbayli d ṣṣeḥ d ilelli, ur ikennu ara i leḥkem n ṣṣbaṭ, nekk i ikennun akka kunwi.